persiapkan hati kita untuk kebaktian ibadah malam Natal. Turang senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Adi i bas minggu-minggu Advent si lepas, kita enggo ersikap ngalo ketubuhen Tuhan Yesus. E maka i bas berngi enda, reh me Tuhan ku doni enda. I bas keteruken ukurna, atena tading i tengah-tengahta, ringan i bas pusuh ras perukurenta. Mari dage sipesikap pusuh ukurta jadi ingan tubuh Jesus Kristus. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta jadi ingan tubuh Jesus Kristus. Iundang kami kam perpulungen asa bancina tedis kita. Radu kita rende i bas kitab endenta 193 ayat 1 seh ayat ku-3 ibabai song leader. I bas gelar Dibata si erkeleng ate man doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tubuh maba kiniulin doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen manusia. Perkuah ate ras dame si rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Malem tuhu-tuhu atendu, sabap tek kam maka kai si ibereken Tuhan man bandu tuhu-tuhu jadi. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ras kita rende. Perpulungen banci kundul. Berita kerna Jesus, Anak Biri-biri Dibata. E maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata, si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku. Sebab ope denga aku tubuh pe, Ia enggo lit." Sipenangkih puji-pujinta man Dibata alu ras kita rende. pengarapen manusia nandangi ketubuhen Tuhan. Kegeluhen manusia idemi alu kebiaren si erbanca turah kearun ate, janah dosa engkuasai manusia seh maka lanai ngasup erbahan si mehuli. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ras kita rende. Perpulungen iundang berdiri. Berita kerna ketubuhen Yesus. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken berita kerna ketubuhen Juru Selamat man banta. O Betlehem i Eprata, aminna i Juda kam kuta si kitikna, tapi i bas kam nari kupekeke sekalak si ngerajai Israel, si asalna i bas adi-adi nari, i bas paksa si nuria nari. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki ibereken banta, ia me pagi jadi pemimpinta. Ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. Perpulungen kundul. Mari sibegi sada persembahen pujien arah Moria nari. Seribu lilin nyalakan di tengah dunia. Biar sinarnya menyatakan kemuliaan surga. Seribu lilin nyalakan di tengah dunia. Biar sinarnya menyatakan kemuliaan surga. Kehangatan kasih Tuhan di Natal yang syahdu. Bujur sikataken man Morianta bas pujin-pujin si enggo iendeskenna. Asa reh bancina iundang kami kerina perpulungen tedis. Mari sisagani lilin Natalta, tandana kita ngaloken ketubuhen Yesus e, janah ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 135, bait 1 ras seterusna. Perpulungen enggo banci kundul. Seh pasana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas kitab Lukas 2 ayat 1 seh 5. Iogeken kami secara tunggal arah mimbar enda nari. Lukas 2 ayat 1 seh 5. Bagenda katana. Paksa si e Agustus kepala pemerintahan Roma nuruh kerina rayat si lit i bas daerah kekuasanna gelah isensus. Enda me sensus si pemena, sangana si e Kirenius me gubernur si i Siria. E maka kerina kalak berkat ku kuta pengulihenna gelah isensus. Yusuf pe berkat i kuta Nasaret i Galilea nari, ku kuta Betlehem i daerah Judea, kuta ketubuhen Raja Daud, sebab Yusuf kesusuren Daud kap. Yusuf nuratken gelarna ras tunangenna Maria si enggo mehuli kulana. Bagenda kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen kekelengen Tuhan, guna ngaloken Kata Dibata i bas berngi Natal enda, sipesikap pusuh ukurta, mari sada kita i bas toto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, si enggo reh ku doni enda jadi manusia, arah AnakNdu Jesus Kristus. Enda me si iperingeti kami i bas malam Natal enda, Bapa. Bujur Tuhan, bujur Bapa, i bas kerina perbahanen Tuhan si mbelin, si mbereken keselamaten, si mbereken damai sejahtera, si mbereken keriahen si mbelin man kami kerina anak-anakNdu. Bapa, i bas malam Natal enda, tole ate kami ngerenungken firman Tuhan, guna tole pengasup kami ermeriah ukur dingen terus muji nembah man Tuhan. Ngerana Kam man kami, Bapa, urapi dage kami alu kuasa KesahNdu si Badia, semaka kataNdu tangkas terang man kami. I bas gelar Tuhan Jesus, si enggo tubuh ku doni enda jadi penebus ras juru selamat kami, enggo reh kami ertoto. Amin. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Kata Dibata bas malam Natal enda ogen si peduaken. Jesaya 9 ayat 1b seh 5. Jesaya 9 ayat 1b seh 5. Iogeken kami kata Tuhan man banta kerina. Alu judul perikop, Raja si Reh Pagi. Daerah si iani suku Sebulon ras Naptali nai igombang-gombangi, tapi denggo ipehaga, mulai i Laut Tengah nari ku kenjulu, ku daerah si lit arah lepar Lau Jordan, ingan bangsa-bangsa si deban. Bangsa si nggeluh i bas kegelapen enggo ngidah sinalsal si erkinar. Kalak si ringan i bas awih-awih kematen enggo isalsali terang si harhar. Enggo iberekenNdu keriahen si mbelin, o Tuhan, malem atena ibahanNdu. Meriah ukurna ngidah perbahanenNdu, bali ras kalak si ermeriah ukur tupung paksa peranin, tah pe asum bagi-bagiken barang rampasen. Sebab enggo iambekkenNdu babanna si mberat, enggo ipenggelkenNdu lanja-lanja si erbahanca mesui barana. Bangsa e enggo italukenndu, bangsa si alu kejam nindas bangsandu. Enggo italukenndu ia bagi tentera Midian nai. Sepatu tentara si reh nerang bangsandu, bage pe uisna si megara erkiteken dareh, isuluh keri ipan api. Terjeng jenda me pengogen Kata Dibata si peduaken. Perpulungen kekelengen Tuhan, sekali nari syalom man banta kerina. Mari tandana tuhu-tuhu syalom bas kita, damai sejahtera, salami kawes kemuhenta, selamat malam Natal ning. Selamat malam Natal. E maka enggo tuhu-tuhu teridah keriahen ukur bas kita. Kenca kita si salam-salamen miskin, longge, plong nina bahasa Indonesiana. Sebab e me ate Tuhan pe man banta di malam Natal ini. Bersukacita, ermeriah ukur. Perpulungen kekelengen Tuhan, Saya belum pernah ke Gunung Bromo. Ya, mungkin kam sebagian sudah ke Bromo, ya. Jadi kalau kita naik ke Bromo, masih begini dengan kita, ula lebe kita ngerana-ngerana, ya, begiken saja lebe. Kalau kita naik ke Bromo, maka tentu ada puncaknya, titik tertinggina. Maka adi enggo seh kita di top, di puncaknya, maka i bas si pasti meriah kal siakap. Sitatap ku teruh siidah kerina. Ya. Ntah gunung kai gia si nangkihi kita, ya. Ketika kita mendaki dan sampai di puncak, entah itu bukit, entah itu gunung, atau gedung tinggi umpamanya, ya. Gedung tinggi. Maka pasti berbeda rasanya dengan kita di tengah atau apalagi di bawah. Dari atas itu, dari puncak itu. Luar biasa sukacita gembiranya. Perpulungen kekelengen Tuhan, malam Natal, ya, malam Natal e me punca, punca minggu-minggu Advent. Ya. Puncana e me malam Natal. E maka, i bas si e bagi ninta ndai, malam Natal e, puncak Advent e, puncak penantian dan bersiap-siap menanti, menunggu kedatangan Kristus, Sang Juru Selamat. Maka i bas si pasti meriah kal ukurta. Sukacita kita kerina. Ya, aku kudatken aurana, suasanana wari enda, tanggal 24 enda. Ndai ras Nora, kami masih menyempatkan diri mengunjungi jemaat kita, Bapa Alvin Ginting, ke rumah sakit. Aku bas ukurku ndai ula sebutken Natal ateku, sebab, iya, la kal ia banci wari Natal, dia harus di rumah sakit, nggak bisa berhari Natal bersama kami di gereja ateku. Tapi dia sendiri yang ngomong, "Ih, kari ka berngi Natal, Pandita," nina. Dia yang sakit, dia yang diobati di rumah sakit, masih mengingat itu. Apalagi kita, me bage? Apalagi kita si sehat-sehat, si mejuah-juah. Tentu i bas si lebih ada, seharusnya siogianya ada pada semua anak-anak Tuhan. Meriah ukurta nginget perkuah ate Tuhan Yesus, perkuah ate Dibata si mbelin arah Tuhanta Jesus Kristus. Ia nusur ku doni enda, Ia jadi manusia, Ia nebusi dosanta. Dan berita ini juga sebelumnya sudah dinubuatkan di dalam bacaan kita tadi, Yesaya 9 ayat 1b sampai ayat yang kelima. Konteksnya yaitu ketika bangsa Yehuda, Israel Selatan, mereka ada di dalam kegelapan. Mereka ada di dalam kekelaman. Sebab kai? Musuh. Ya, musuh sudah menaklukkan Israel. Ya. Israel Utara sudah kalah, dan karena itu ada satu strategi Asyur yang sangat memilukan bagi bangsa Israel. Kalak Israel Utara dibuang. Dan orang-orang asing, orang-orang pendatang yang tidak mengenal Yahweh, Allah Israel, babana ku bas Israel ndai, ku bas Israel Utara, bagem, janah si tading i je kalak Israel, terjadilah kawin campur, itulah cikal bakal Samaria. Lanai kiniteken si murni man Dibata, tapi enggo i je sinkretisme, percampuran iman. E maka enda me si erbanca maka nina ndai bangsa Israel e enggo lit i bas kegelapen, enggo lit i bas awih-awih kematen, sudah ada di dalam kekelaman itu. Kegelapan adalah lambang daripada ketiadaan pengharapan dan juga lambang kematian. Tapi kai nina Nabi Jesaya? Kata Dibata si peseh, Dibata arah Jesaya. Arah nina ndai, Pulai ayat 2, "Bangsa si nggeluh i bas kegelapen enggo ngidah sinalsal si erkinar. Kalak si ringan i bas awih-awih kematen enggo isalsali terang si harhar." Luar biasa enda. Situasi masih dalam penjajahan. Situasi masih dalam dibuang. Dan sudah ada dibawa bangsa-bangsa yang lain di Sebulon dan juga daerah Naptali, nina ndai. Adi kundari e me i Galilea. I Galilea. Dekat Laut Jordan. Tapi justru reh nina Tuhan ndai, erkelang-kelangken Jesaya, Nabi Jesaya, bahwa tidak selamanya mereka ada di dalam kegelapan. Dan tidak seterusnya bangsa Israel akan ada di dalam kekelaman. Justru akan digantikan. Kegelapan itu digantikan dengan terang. Kekelaman digantikan dengan sinar yang luar biasa. Arah si enda, kata Dibata si peseh Nabi Jesaya, mereken sada pengarapen, berita pengharapan, dan juga berita sukacita. Berita sukacita, ras sukacita e, sukacita besar. La hanya sukacita kitik-kitik ngenca, tapi sukacita besar. Setelah kesusahan, setelah kegelapan, setelah penderitaan, ada sukacita, ada pengharapan pasti. E me kapken arah kerehen Mesias, Juru Selamat, guna nampati bangsana. Mesias, Juru Selamat, akan datang untuk membawa terang, menggantikan gelap. Mesias datang membawa damai sejahtera, menggantikan chaos, kekacauan, kekacauan. Mesias datang membawa kemenangan dari keterpurukan. Jadi enda me berita nubuat, ya. Nubuat si ipeseh Nabi Jesaya man bangsa Israel. Janah ndai turikenna jenda ada tiga gambaran menyatakan sukacita itu, kegembiraan yang luar biasa itu. Si pertama e me kapken sukacita bagi kalak si pesta panen," nina ndai. Ya, adi kita nai kuta nari, ya, kalau masih punya pengalaman muro rani, kenca muro rani, ya. Luar biasa kal, ma bage? Luar biasa kal keriahenna bas pesta panen. Ya. Besi, iye. Enggo terbayang kita bage, aminna pe kari ngangkati page, tapi seh kal riahna. Sebab kai, sekalenda enggo erguni-guni beras kami, page kami. Mungkin nanti keben, ya, lumbung kami akan penuh. Sudah cukup untuk 1 tahun. Tidak lagi perlu meminjam sana sini dan bisa dipakai untuk kebutuhan sehari-hari. Hei, gambaran si pertama kerna sukacita. Labo lit jelma sanga rani e sedih, ma bage? Adi sedih kin, enggo mersi e. Masih tah kai mersi? Kai mersi? Mereng sigit nina itik, payo. Adi sanga meriah-meriah e, sanga panen e kin pe sedih medih ia, enggo mersi nina itik. Eng pas. Jadi kerina senyum e pe senyum sumringah. Senyum simpul, senyum luar biasa. Gambaran si peduaken nina, ketika zaman Perjanjian Lama ini ada, kalau berperang itu, siapa pihak yang menang, maka dia berhak mengambil jarahan. Mengambil jarahan. Oi, maka bas jarahan ndai melala banci datna. E pe tentu sangat sukacita, ma bage? Kebutuhan-kebutuhannya akan dia dapatkan. Baik itu pangan, pakaian, bage pe peralatan perang, juga kuda-kuda dan lain sebagainya, bisa semua menjadi jarahan dan, ya, tentu itu sukacita berlimpah. Berlimpah. Banci enggo ngenaten ia baba barang rampas ndai bage. Lanai terbawa pe. Mungkin enggo gewah ia mbabasa, sangkin banyaknya barang rampasan itu. Sudah badan itu sudah nggak bisa lagi lurus. Gambaran yang ketiga, mekapken kuk nina ndai, pasangen bahasa Karo. Gandar itu juga dalam bahasa Indonesia. Baik kuk, gandar, dan tongkat musuh. Itu semua dipatahkan. Adi ibaratna kin hewan ndai, katakanlah sapi, ntah pe kerbau, itu ketika disuruh membajak, dia harus pakai kuk itu. Dia harus pakai gandar ini. Dan itu tentu tidak enak, pasti berat rasanya. Ia pe harus ka icambuk, ipukul untuk bisa berjalan ketika dia agak malas bergerak. Kerina nina nde Nabi Jesaya, itu dipatahkan, itu dilepaskan dari bangsa Israel, baik itu kuk, baik itu gandar maupun tongkat penjajah, tongkat si penindas, semua dipatahkan. Yang ada adalah pembebasan, kelepasan, keselamatan. Enda me keriah ndai. Enda me keriah ndai si idatken erkiteken kerehen Mesias, Yesus Sang Juru Selamat. Dan ini Yesaya 9 ayat 1b sampai ayat yang kelima ini digenapi, dipenuhi dalam bacaan kita yang pertama tadi, Lukas 1, Lukas 2 ayat 1 sampai ayat yang kelima. Bagaimana sensus pertama yang diperintahkan oleh Kaisar Augustus, Kaisar Roma, yang memerintah dunia pada waktu itu. Di balik peristiwa politik, di balik peristiwa dunia, Allah bekerja di sana. Jadi peristiwa Natal, baik itu malam Natal ataupun Natal, itu bukan rekaan belaka. Ya. Labo ban-ban manusia. Tidak. Itu peristiwa sejarah, peristiwa historis. Sebab itu terjadi ketika perintah Kaisar Augustus i bas Roma guna melaksanakan sensus, janah i bas si e ikut me Yusuf dan Maria tunangannya berangkat ku Judea, ku Betlehem. Janah i je me dalam malam itu lahir Yesus, Sang Putra Allah, Juru Selamat manusia. E maka ndai bas kita rende Kitab Ende-Endenta 135. Berngi nina ndai. Adi siresapi kal, tentu sangat-sangat mendalam bas pusuhta. Pasti beda kal ia. Adi endeken saja, "Berngi enggo kepe," tapi beda ia ras bas pusuh nari. Berngi, bayangkan 2025 tahun yang lalu, bagaimana peristiwa Betlehem. Ya. Di malam yang sunyi, di malam yang sepi, reh Dibata si jadi manusia arah Yesus Kristus ku doni enda. Guna kai? Guna nebusi kita. Guna kai? Guna mereken terang man banta. Lanai kita i bas kegelapen e. Kegelapan kita diusir dari kita. Dia datang membawa damai sejahtera, syalom. Syalom e emkapken damai seutuhnya. Ras berekenna kemenangan besar atas iblis, atas dosa, dan atas kematian. Perpulungen kekelengen Tuhan, tema kita di malam Natal ini nina, meriah ukur ngidah perbahanen Tuhan. Sukacita melihat karya Tuhan. Sukacita melihat karya Tuhan. Perpulungen kekelengen Tuhan, tentu melala kal karya-karya Dibata bas kita, bage? Begitu banyaknya karya Allah di dalam kehidupan kita. Kita ada sampai saat ini, itu adalah karena perbuatan tangan Tuhan. Ya. Dia menghantar kita sampai malam ini bukan karena kekuatan kita, bukan karena kuat dan gagah kita, tapi semata-mata karena perbuatan Tuhan. Dia memberkati apa yang kita lakukan. Dia memberkati semua pekerjaan usaha kita. E maka i bas si e me meriah ukurta. Terkhusus ka perbahanen Tuhan ndai emkapken malam Natal e. Peristiwa 2000 tahun lebih yang lalu. Ya. Kita yang sudah tanpa pengharapan, manusia dan dunia yang sudah ada di dalam kekelaman, bayang-bayang kematian. Allah hadir. Melalui Yesus lahir di kandang domba di Betlehem Efrata. E maka, tentu enda erbanca meriah ukurta. Ras la hanya man kalak Kristen ngenca, tapi man doni enda. Mari kita perhatikan, jemaat yang dikasihi Tuhan. Tadi, ya, macet sekali. Ya. Luar biasa macetna. E maka bas persikapen ndai pe enggo ilakuken secara terlambat. Karena kita kan macet. Kita bilang kebaktian kita jam 7 malam, maka jam 7 ndai lenga lit bagenda kehadiran, masih setengah atau mungkin kurang setengah kehadiran. Karena apa? Karena macet. Macetna labo erkiteken, tapi erkiteken melala kalak ku gereja. Ya, enda ia. Melala kalak ku gereja ersembah man Tuhan. Meriah ukur. Meriah ukur. Janah tahun enda idah kami memang luar biasa memang keriahen ukur. Gia situasi tidak baik-baik saja. Sekalipun ada bencana di Sumatera, tapi sukacita luar biasa. Ya, luar biasa. Ndai kuidah i bas sada medsos, sekalak si parang mbelin, ya, perbapan. Ya, dan dia lagi di hutan, dibikinnya statusnya. Dia katakan, Natal ini memberikan sukacita bagi semua. Baik bagi orang yang empunya, baik bagi orang yang tidak punya. Semua sukacita nih. Tiada alasan untuk tidak bersukacita nih. Ia kan dulu sekarang ngena. Apalagi kita i bas kota. Ya, apalagi kita i bas kota. Mari. Ola kal kita lupa bagi kata temanta si enda. Ermeriah ukur. Meriahlah ukurta. Ya. Meriahlah ukurta. Ya. Ula kari bas kantor-kantor ermeriah ukur ia. Bas pasar-pasar pe pasangna ornamen, pasangna i bas si e pohon Natal, ermeriah ukur ia. Kita kalak Kristen berjut-berjut. Melo kita berjut? Ya, sisalami ka kaos kemunta, ya. Ola kita berjut ninta, meriah ukurta ninta. Meriahlah ukurta ninta. Bage kin nginget perbahanen Tuhan. Kita meriah ukurta, labo erkiteken melala rotita, ma bage ting. Labo erkiteken melala saja roti maka meriah ukur. Lang. Ntah lagi kita gawagah ku bali, tetap meriah ukurta. Ntah rumah saja gia bagi kami, tetaplah meriah ukurta. La darat nari erbanca meriah ukurta, tapi bas narilah. Dari dalam keluar meriah ukurta, erkiteken perbahanen Tuhan. Bagi nin kami ndai lo kari, pasar, jalanan, bahkan pohon-pohon pun dihias, ada lampunya, ada terang benderang, ada pernak-perniknya, meriah ban. Iya. Tempat-tempat belanja, plaza, mall, hotel, enggo meriah ia bernatal. Adi Jakarta, Christmas Carol, ya. Menyanyikan lagu-lagu Christmas mulai bas bulan Desember, luar biasa, di tempat-tempat strategis. Si murah idah kalak, je iizinken oleh Bapak Gubernur ras Wakil Gubernur Pramono ras Rano Karno, e maka luar biasa. Luar biasa suasana Natal 2025, la bagi tahun-tahun sebelum. Maka ola kita ketadingen. Ya. Jangan mau ketinggalan. Apapun situasi kita, bagaimanapun keadaan kita saat ini, mari bersukacitalah. Biarlah sukacita besar itu ada pada kita oleh karena karya Allah di dalam kehidupan kita. Mulai i bas keluargata nari. Ya. Mulai bas keluargata nari. Mulih kita kari bas berngi enda ku rumahta. Kalau masih sempat, mari ciptakan. Banlah keriahen e i bas jabunta erkiteken malam Natal enda. Ban e. Jenari ola ngadi bas kita, me bage? Ola ngadi bas kita, jangan berhenti pada kita dan keluarga kita. Ingat, keluarga kita yang lain, saudara-saudari kita, teman sahabat kita. Ingat tetangga kita, ntahna teman-teman PJJ-nta sada runggunta. Bagikanlah keriahen ukurta e, sukacitata e. E me tandana maka kita tuhu-tuhu Kristus e enggo lahir i bas kita. Amin. Mari kita satu di dalam doa. Kita berdoa. Bujur Tuhan, bujur Bapa, tuhu-tuhu meriah kal ukur kami, ngidah perbahanenNdu si mbelin, si enggo mereken terang man kami i bas kerina kegelapen nari, si mereken damai sejahtera man kami i bas kebiaren si lit i bas kami, ras si mereken kemenangen man kami i bas kerina iketen-iketen dosa nari. Sampati kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelahna tetap kami ngidah perbahanenNdu si mbelin i bas kami. Alu bage katawari pe meriah ukur kami, Bapa, janah pe keriahen ukur kami enda itularken kami, ipeseh kami man teman-teman kami, man kalak si deban. I bas Yesus Kristus, Putra Natal si berngi enda iperingeti kami, enggo reh kami ertoto. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Sepasana kita ersikap ngendesken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta man Dibata, ibuat i bas Masmur 54 ayat 8. Alu ukur meriah kupersembahken persembahen man baNdu, dingen ngataken bujur man baNdu, sebab mehuli kap Kam, o Tuhan. Amin. Tupung kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende 239, ibabai pemandu ende-endenta. Mari ertoto kita kerna persembahen ras syafatta. Ertoto kita. Alu meriah ukur kami, Bapa, ngendesken persembahen kami man Tuhan, si enggo ipepulung kami i bas paksa enda. Sebab tuhu-tuhu tangkas man kami, kami lit seh i bas paksa enda. Ras kerina kiniliten kami, keselamaten kami, kejuah-juahen kami ras keluarga, kerina erkiteken perbahanen Tuhan, kerina erkiteken keleng ate ras pasu-pasuNdu. E maka aloken Kam dage persembahen kami, pasu-pasu Bapa, guna pemuliaken Kam, guna pebelangken Berita Si Meriah, semaka reh teremna kalak ndatken Berita Si Meriah keselamaten si erna i bas Tuhan nari. Jenari si tading i bas kami, pendahin pencarin usaha kami, pasu-pasuNdu Tuhan. Tetap berekenNdu kerina keperlun kami. Simpar pasu-pasuNdu man kami, gelahna tetap kami muat bagin i bas mendukung pelayanen-pelayanen si ilakoken gereja Tuhan. Bapa, bas berngi enda, berngi Natal enda, mari Bapa, pengasup kami, mereken pusuh ukur kami, jadi inganNdu tubuh. Tuhan lahir, Tuhan jadi Raja, Tuhan erkuasa i bas pusuh ukur kami, bage pe seh ku bas keluarga kami. Gelah i bas si e me tuhu-tuhu keriahen si mbelin e jadi milik kami erkiteken keselamaten, penebusan dari dosa ialoken kami i bas Tuhan nari. Bapa, berngi enda pe ersikap kami guna memasuki Natal Raya i bas wari pepagi jam 9 seh dung i gereja Tuhan. I bas si e pe ersikap kami, Bapa. Ajari kami, tuntun bimbing kami, bage pe keluarga kami. Jenari ertoto kami, Bapa, kerna Natal Raya i bas wari pepagi. Secara khusus i bas gereja kami, ilakoken ka sakramen baptisan kudus man anak kitik, bage pe ngawanken. Pasu-pasu Tuhan. Pedauh kerina alang abat i bas kami nari. Mari Bapa, berekenNdu kesehaten, keselamaten, kejuah-juahen bentasi berngi enda. Gelah pepagi kembali Tuhan, kami datang ke rumah Tuhan, menyembah Tuhan, memuji Tuhan, mengagungkan, meninggikan Tuhan, memuliaken Kam i bas kegeluhen kami. Pasu-pasu kami kerina, mulai bas majelis serayanNdu, kemahenNdu ras keluarga, kerina pengurus-pengurus si lit i bas runggun kami, bage pe kerina ngawan ni perpulungenNdu. Tuhan, pasu-pasu anak-anakNdu si i bas paksa enda sakit, baik si irawat i rumah sakit, Bapa Alvin ras Aldo Ginting, bage pe si berobat jalan, pemulihan i bas rumahna masing-masing. Bahan maka malam Natal enda ialokenna perkuah atendu e, ialokenna tole mujijat Tuhan, sehat, sembuh pulih kerina kekelengen kami. La lupa kami notoken Tuhan, gelahna i bas kerina kebaktin-kebaktin, baik i bas GBKP, bage pe i bas gereja-gereja si deban, gelah kerina dalam lindungan Tuhan, kerina berjalan dengan penuh hikmat, penuh sukacita. Kemulian man Tuhan, dame sejahtera malem ate man kerina anak-anakNdu. Bagenda me dage syafaat kami, Bapa. Kerina kerinduan kami, si lit i bas pusuh kami, itamaken kami ku bas tanNdu. Mari, Bapa. Mari Tuhan berekenNdu jawaban kerinduan kami, doa pengharapen kami bas Tuhan nari. I bas Tuhan Yesus Kristus enggo reh kami ertoto. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata setia kap, icidahkenNa keleng ateNa guna nelamatken manusia. Dibata enggo nehken padanNa kerna ketubuhen AnakNa Jesus Kristus, si ngkelini manusia. Si peteguhi dage perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende nomor 178 ibabai pemandu ende-endenta. Ertoto kita bagi niajari Tuhanta Jesus, mari ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dulu si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, perpulungen si kukelengi, beritakenlah ketubuhen Jesus Kristus ku sekelewetndu. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Iya, bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng si benangken. Paksa teneng enggo dung. Ya, selamat wari Natal man banta kerina. Kita langsung bersalam-salaman, diawali dari pendeta, liturgos, dan kami minta majelis emeritus juga maju ke depan untuk bersalaman juga, biar jemaat ikut menyalami gitu ya. Mari. Ayo.